Hok Nisa ni mari mano tak tahulah. Dio tanyo begini. Kerano apo kure di tepak kito belajar kitab yang dikare oleh imam kito Asy'ari? Seperti apo? Seperti kitab Al-Ibanah an Usulid Diyanah dan Maqalatil Islamiyah. Ya, ni keno duk pondok. Kitab duo kulik Arab semuonyo. Pah ni kito ore awe nak tulih Jawi selerak tabok ni. Amo berani tinggi tak ado. Yo dio keno duk pondok, keno baco kitab apo? Ami tak tahu baco. Ha, ni mau nak ngaji berapo tahun? Nak ngaji 5 tahun deh. Ha, lah apo? Imam jelok gini tu buke dio tepak dio, keno kato weh. Ha? Ha, masuk keda, keda sudoh. Ha, tu. Apo pulo kitab Al-Ibanah an Usulid Diyanah. Ha, tu hok Imam Abil Hasan Al-Asy'ari karange dio. Tapi ingatlah, kitab tu sudah dimuharrafah, sudah diuboh. Sudah diuboh. Ha. Nah, hok nuskhoh asal tu dio sudah diuboh, hok tobok ke baru tu memang diuboh tu. Nah, dio kato nah, dio kato telah rujuk Imam, apo dio, Abul Hasan Asy'ari daripado salah kepado khalaf, ha, yo tengok. Sebenarnyo Imam Abul Hasan Asy'ari rujuk daripado Mu'tazilah. Ha, nah, kepado ahli sunnah. Nah, tu dio tu. Ha, panggil. Hok tu nak mengaji kitab lagu tu keno di pondok. Ha, nak atau gi mitok ngaji di guru-guru, tak ado apo, gi mitok ngaji di guru, bawa kitab gi. Ha, tu dio. Ado guru maso ke? Ha, baco. Deh. Ha, tu dio.